Ringkaphā ngathorwui salam yarui saikorali chiphunda lei, kala Varivarali hithā khamathā atam khami vang kachungkha ningshi. Khayuiya zimiksho lāka, ishiwui choir Langtang choir lila kachungkha ningshi. Arui program hi ithumna khokharum hi zattāmanda, arui ithum hi hymn of praise hi 484 hi sāngarumra, chiwuithili invocation prayer hi ina ishiwui Reverend Pastor Seth Shaiza, Pastor Pushing Baptist Church li chihānngaida lei. Chiwuithili, chiwuithi chang chili presentation atam hi AS Wungnaoso Jubilee Convener li atam mingaida lei. Chiwuithili tili khongmi hi, Jubilee wui tili khongmi hi, ishiwui amei HAS Luio li chihānngaida lei, kala ishiwui flag khuikā atam hi khuikāra, kala ishiwui flag khuikāmi hi ina ishāvā dala kaho, kala ishiwui ex-pastor la sākasā, kala ishiwui founder wui naomayara KS Yangshina ishiwui flag hi hoist sāmira. Chieina arui program hi zattāmamān khavai ishi khokharum lali 484 hi sāngarumlaga zattāmamān khavai sāsa. Ishi. Kazingramli khaleiya, reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, Zingsui Samphu Baptist Church na 75 kakashunga phanit mayon khavai, kala khorumshim tharchikat khavai atam langchin sākahai Proho nana chingri eina khuirāmida chiwui vang ningshiya. Yaokahoma deacon bing, committee bing kala member bing saikorana chotlāk eina sākahaiya shim hili nana ngachonmida hila sākhuihaira, chiwui vangla ningshiya. Ojābing, matuimibing, delegate saikorawui shongzala Proho nana thānmida hili ayā rāzangser haira. Program saikora haophok haira. saikora hiwui vangla ningshiya. Arui ngathorla khayuiya philan khangkā khavai ithum saikora atam hili nganingdalei. Proho nana rānganingmilu. Kala khangkāmida khalei ojālila Proho nana ngachonmida, Proho nana hithālu da kasokhai kasā hi eina nawui ming tekhamatei ngasāranu. Nawui kathara mingli khayāshida khokharum ithum saikorali somida, hithāda Jubilee khamayonwui kala khorumshim tharkachikatwui otsin saikora hi kasā eina ithumlila ringkaphā samphangngasakmilu. Kala khanaowa eina tangda nawui ming tekhamatei ngasāchingranu. Saikora hi ngatangkhami Proho Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Arui ithumna presentation atam khuihaosa. Presentation atam khuirālaga hili ningkashi kala Varivarali ngasot khami eina ngasoda tuikhur akha khani hāngsanghaoga. Ithumwui 75 years Platinum Jubilee cum Church Dedication hili Varivarana atam zingkum haokaphok ngavāmilaga zingkum 75 kakashunga nitrei khamayon hili ithumwui late K.S. Khuisang pioneer awui naomayara K.S. Yangshi, a hi former pastor la, iramli pastor la kasāng kasā sāya. Kha aja avāvawui mangā eina, avāvawui pheichon chi kala avāvana ram hiwui pioneer akha sāda sārākahai hiwui ana mawon sāthuihai sālala ali phaningkhaung kala awui mangā eina aja ithumna nitrei hi khamayon samphangna. Chieina ngasoda Ojā Yangshi, anaomayara kharara ali ithumna church shong eina chief guest akha sāda prize teomeikha mingaidalei. Chieina ngasoda ithumna khayuiya philan, Platinum Jubilee cum Church Dedication hiwui khayuiya philan hi K.S. Yangshi, former pastor kala son of late K.S. Khuisang, ana ithumli khayuiya philan hi khuikāmira. Chieina ngasoda ithum church na leikashiwui pānglan sāda ithum ajawui chief guest flag hoisting hili mingaidalei. Chieina present chi khuirāmiranu. Ithum saikorana rimeikapta Ithumli kasema Varivarali khayākashi khami eina ngasoda, zingkum 75 kakashungwui Flag Jubilee wui khamong kasho hi ithumna khuikā khavai ngazanlāk kahaiya ilila ishāvāwui ming eina hithāda program li sangkhami chiwui vang ningshi. Chieina arui ina hi khuikālaga ithum zanglaga ithumwui program li zangda lei. Asama ina hāngki kaji, matuiki kaji chi chili matuinaora. Chieina hi khuikā khavai ithum saikorana Varivarali flag hi awui pāngmayāli horsangmida khamong shomi khavai ithum saikorana flag hi khuikā khavai sāsa. Varivara, anaomayara, Manglā Katharawui ming singda Jubilee wui 75 kakashung flag hi ina khuikā khamina. Ithumna kathara church li zangkhavai shuikha seihā sāsa. Ithumli nganaokhamiya sāshap pangshapna pemting kahai Avā Varivara, nali ningshi. Atam hirankha, zingkum hirankha, thotthot ngacheihailala ithum saikorali nawui phāmataimei makap kaji Jubilee hi mayonkhavai nana phāshokmi kahaiya Zingsui Baptist Church wui kayāng hili Proho ithum saikorana nali khayākashi midalei, masotmidalei, kala ithum saikorana Proho nawui mangāli sākida khalei program saikora hi Jubilee wui program makuprang kahaina tangda nana thānmi yangmida, hakkhanok kapai apong kachungkha leilala Proho nana lumashanmida, zingyat khamathā milu, kala chilāngda okathui rot khamarat masheikhut khavai nana thānmilu. He Varivara, arui ithum saikora Proho kathara church kayāng hiwui eina nana mayāda sākā kahaiya kathara church hi zangkhavai ithum saikora Proho, ithumwui wuklung, ithumwui phasā saikora nawui pāngmayāli horsangmidalei. Chieina ithum saikorali arui apam hiwui eina kathara church hi zangkhavai ngazanlāk kahaiya narao ina Proho nawui ming singda iwui moreili maphaningla Calvary li thi malomi kahaiya akhamang kaji Jishu Khristawui ming singda Avāvali seihā kasāna. Amen. Program hili shurkhui kahai saikorali kachungkha ningshire, arui ithumna church wui alung vang ithumwui khokharum otsin chi changching kaose, ningshilāka. pastors bing china mangāshong seat ngarānmida lei chieina occupied kasāmilu, ningshilākra. Rāzangkahaiya pastors bing china mangāshong stage li seat ngarānmida lei chieina nathumbing china seat chi occupied kasāmilu, ningshilākra. 75th Platinum Jubilee cum Church Dedication kakhaniya service li rāzang kahaiya nathum saikorali Varivarāwui sokhami sāranu. Chili ngasoda arui ngathor zatdaki kaji program hi maisā eina chitheimika. Morning service order time na 7:30 AM. Choir seat hi Langdang Phungcham Baptist Church, Mother Church na pamida lei. Hymn of Praise hi theme song 462 hi sāra. Invocation prayer hi Reverend Phungreikan Shang, Pastor, Langdang Phungcham Baptist Church. Chiwui thili short speech hi KS Yangshi. Chiwui thili introduction and presentation hi Platinum Jubilee Convener wui eina leira. Special number hi Mapum Baptist Church, chiwui thili Langdang Phungcham Baptist Church. Bible reader na Horngachan Kasar, Pastor, Maku Baptist Church. Speaker hi Reverend Dr. Daniel Kashung, Executive Secretary, STNBA. Topic number 2, Celebrating Christ from Darkness to Light hi arui ngathor ana maikhaimira. Chiwui thili closing hymn sāda KKL number 518 hi sālaga closing prayer hi Reverend Victor Kamgaru, Pastor, Sihai Khullen Baptist Church. Hi arui ngathor zatdaki kaji service order na. Arui ngathor ithumwui khokharum hili lumlāk eina mapung phāngasakda khaleiya choir seat pamida khalei hi Langdang Phungcham Baptist Church na. Ashiwui vang yarui saikorana akashida pāng panglāk eina kaphemisa. Ithumwui khokharum hi haophok khavai ara Hymn of Praise li KKL number 462 theme song hi yarui saikorana khayākshi dang ningkāda masotmingarumsa. seihā sāsa. Ithumwui Kasā Akhava Varivara, nawui lukhamashan leikashi, kala nawui ningkatong matakhak kahai Chingsui Sempu Baptist Church li lan eina, phasārin eina, kala manglārinwui pongli nana kayākha hakmahāda somili khala kaji, aja okthuida khalei mibing, aja ithumna sākā kahaiya khorumshim, kala aja ithumna mayonda khalei nitrei hina sākhi sāda lei. Naongarābing phasā phāda, avā avāwui kahāng nganāda, kala Proho nawui shiyan chikān mayonlaga rarkakā tharan, avā avāna ningyāng khaung thāda, church hiwui, ava church sāda khalei Langdang Phungcham Baptist Church wui yaokahom member ithumbing, kala rāzangkahai ithum saikorana, Proho nana Chingsui Baptist Church hili kathāda somihaira khala kaji shānkhuilaga nali masotmi ngarumda lei. Hithāda ringphālāk kahaiya, Proho nawui sokhami kachungkha samphang kahai atam hitharan, Chingsuiwui yaonaobing yaokahomana thānda, athum khalattawui vang mang maphaningla, kha luinganai kala association wui churches binglila ngahotlaga, Proho nali masotmi ngarumra da yāngla, atamla, lanla kachungkha khuishoklaga ngarānda khalei, Proho nana leishimida ungshung ngasakhaira. Arui ngathorla Proho ithum nawui mangāli nana somi kahaiya, nawui kathara church hili nali masotmi ngarumda, kala nawui kharinga tui pā ngarumda, nawui kharinga tui nganā ngarumkida, chili lāngda Jubilee wui ringkaphā pānglanla sāngarumda ithum apong ngatei ngateidawui eina nali khorumkhavai apam hili kachim ngarumluishitda lei. Proho, ithum saikorawui vang nana ngakaikhang eina sokhami atam pung khangasā ngasakmilu. Rāzang kahaiya nawui yaonao ithumbing, ithumwui wuklungli arui ngathor nana ithumli kachikathā apong eina matuimini khala kaji khangarān sākakhui atam, kala ithumli nawui kharinga tui chishutmikida khalei Reverend Doctor Tenui Kasung, Executive Secretary STNBA wui, naraowui tunglila Proho nana ngakaikhang kahaiya nawui instrument akha sāda shichinmida, rāzang kahai ithum saikorawui phasā manglā thotchirkhuida hankhaung atam pung ngasāki. Hili rākazip kahai nawui yaonao ithum saikora, kala program hili saruk khuikida khalei ithum saikorawui phasā manglā nali kachigatna. Nana khuimida naming tekmatei khavai sāvaimilu da Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira, haokaphok seihā sāmi kahai ojāwui tungli Varivarawui sokhami sāranu. Ara mathang program li short speech hi KS Yangshiwui eina nganāra, chiwui thili introduction and presentation hi Platinum Jubilee Convener hi mathang mathang atam rākhuimilu. Rimeikapta mikumo mang maningla manglā kapai thingnā ruiwon shavar saikorali kasema Varivarali ningkashi midalei. Kala aja program hili thānmida khalei bingli, kala Jubilee hi mayonra da, kala dedication wui program hi mayonra da, ngashun ngayā matheila ot sāda khalei local church na yaokahomana thānda, committee bing saikoralila ningkashi kachungkha midalei. Matailāk eina Jubilee hiwui vang eina ram hili pharāsang kahaiya yorlabing kachungkha shongfa lamtangli haopakhanom leilākla, ava ramli Jubilee ungmayonra da ungda arui ngathor ithum saikora thāda kazip kharum chiwui vangla ningkashi midalei. Kala hili mangāli leida khaleiya yaokahomabing, Reverend, Doctor saikoralila ningkashi midalei. Khawui kathānabing saikoralila, kala denomination ngatei sālala, ithum Varivarali khokharumli church ngateida kasālala, ithum saikora khokkayāng kasāda apam hili kaziprumda khalei chiwui vangla ningkashi mida lei. Arui ngathor ina ithum azingwui program matāranglakha tuikhur akha khanimang hāngngaiya. Ajawui program committee hibingna ringphālāk eina kala mathālāk eina program hi arākha eina semkahaina. Kachangkhatva short speech lala flag khuikatā, khuikakā atamli chili kashukha matuihaoki kajina. Kha athumna church wui alungli matuikhavai atam kasang hiwui vang committee binglila ningkashi kachungkha mida lei. Ishāvāna Vareshi chithang haophoka kajiwui date chi atam chitharanli lairikla matamthukida ana chi horzak kahai date mahāngmana. Kha zingkumva inao 46 lina da hānga. No? Ara chiwui kayāng khareli yaothuiakha 47 dala akha kapihaida leira. Kha chipa chi ishāvā maningmana. Chilila ishāvāna riya. Iwui mangāchangli leida khalei hi ishācheina, ishāvā kharawui naona. Ana kala chilāngda arui mawon sāthuihaira, church office li kākatheira, shangna yoda akha. Ani khanina ishāvāwui thichangli Vareshi thānkashokli zanga. Ishāvāna rimeikapta ana pao hākashok hi kathākhala jiakha, iramnaobingli pao hākashok hi kathākhala jiakha, ana laa akha sāi. Kathākhala jiakha, Tangkhul tuila mathāda masātheimada, ishāvāna laa kasā laa chi iram tui eina sāi. Yarui saikora, hili khongnai ruinao, hili pamda khaleibinga, mapum, ronshak, zing, pushinga shālapai, iram tui khangateiva mashālapai. Chieina ana laa kasā chi kathākhala jiakha, akhonova khokharumwui laana, kha tuiva iram tui eina sāi. Ina sāga. Varivara tura rivuye, Vareshi sāthāsa. Varivara tārāda lei, rārāda lei, Vareshi sāthuihaosa, ivānaobing da ishāvāna laa sāi. Kala kakhaneli ana atam chithāda kateoteonao tuikhur akha khani Bible wui yaokahomabingna, evangelist bingna tamkachithei chi nganākhuilaga ana laa akha sāluishita. Yarui saikorana verse akha cross mang sāsa. Hi ishāvāna ningsanglāk eina ina school li vālaga khaung tharanli inao, ishāvāna ili, inao dala mahomana, iwui amingla mahāngmana, kha ishinaowui ngachaili i hi chapmemeikap kaja. Ya, maram maleilala kateo kharar kachap, shaolala chap, mashaolala kharar kachap kaja mi sāhaida ili chapmeir hoi ishāvāna. Ya, kacha, ina laa kasā hi nathum mamalailāklu da hānga. Ana laa kasā hi choir pāshina thānda verse akhamang sāsa. Verse akha sāsa. 165 hi. Varivarana khami Bible mashungda ina thei kaji hi. Ana ningchānglāk kahai laana, i school li ungakha ana laa hi sāchithei, sāchithei ji. Ithumva laa hi sāi khangateiva masātheimana da hānga. Chieina choir na thānda verse akhamang sāsa. ningshihaira. Ishi Mother Church wui khuili ningkashi tarākha midalei. Ishāvāna Jubilee hi, 75 years wui Jubilee hi zangngailala, awui atam chi chungnā haora. A hi zingkum 100 apā khalaga thihaowa. Ishāvāna zingkum 95 laga mawon sāthuihaowa. Da hithāda sāda ishāvā hi Varivarana lumashanmida iramli okpailāk kahaiya avāva akha sāda, kala ramnao akha sāda, awungawui azingli hithāda okthuirāya. Leishilāka ishāvāli. Ishāvā leisāsi kaji ngatei hāngkahai tarākha hāngra. Kha ishāvāwui aming Kuisang hoya, athangla hānghaira. Kuisanglaga pharā naomayarawui ngachaili ili aja ishāvāwui ming eina flag khuikāmi ngasakda, kala Jubilee wui khamong shomida ithum saikora arui hili kazipdalei. Ina flag khuikā khami chili, ina ningkashi tui khi hāngra khala da phaninglaga, taimeikapta church li ningkashi kachungkha mi. Ishāvāwui ming eina ina yarui mangāli khanganing chi, ishāvāli phaningunglaga ringphālāka kala leishilāka. Kha church na ishāvāli khami thāda ili church wui kasak, church kasāli lan tarākha heizangailala mashivāmlākla, ili kachon khamathā akha, iya kaolāk kahai mi sāhaida lumlāk kahai kachon akha midalei. Church li ningkashi kachungkha midalei, committee bingli ningkashi kachungkha midalei. Arui i hi nathumna yanglaga zingkum chi chāka machākhala 77, 80 kārāda khaleina. Iwui ningli Varivarali seihā sāakha, Varivara, i karan khavāni khala kaji matheimana. Kha iwui ningli kaphaning 80 chingva kālapai da phaninga. Chiwui katai chi Varivarawui program ngasāranu. Chieina khanaowa Jubilee khamayon chitharanliva, arui nganingda khaleiya, Kuisangwui mahut eina nganingda khaleiya yangshi i mazanglapai. Chieina ithum saikora Varivarali atam kashika okathui hili, kali kalikha church wui ming eina yaokahoma sāsālapaiya, na delegate sāsālapaiya, kachikathā Jubilee li akazang chitharanli ngatei hāngkahaiya program akhana da nathumnala ringkaphā samphangra. Jubilee kaji hi Bible li pālaga, hikathā kachāma makhaleiya mibingna kashāngawuili pheisā khuihailaga kokkhami atam, kala na mirāna da Jubilee chi marāranglaga khami atamna. Iramnaobing, kayākha aja Jubilee, iramwui Jubilee li, Varivarawui mangāli, ana makharar chiwui vang ina kokmihaowa da kayākha kokmida leikhala, ningshiya, Varivarana somiranu. Kala ngasotnao akhali, ngasotnao akhana matuiyonkahai saikora chi, O Varivara, i nawui kathara church li zangda Jubilee mayonkhavai, ina hāngyonkahai, vāyonkahai saikora chi pheomilu kaji atamna. Ishāvāna ili leishilāk eina hāngkahai akha leiya. Ishāvā hi Vareshi haokaphok sāhaida, mā makhalei katonga ishiwuili rāzanga. Kala ina nganuilakhawui eina ishiwui shimli pamda leilaga, khumi tarāra rāda, inala ramli mapamlala, school li matamlala, ishāvāli ngasopamda, Vareshiwui kathānabingla paiya, kachikathā leikasānaobingla paiya, ishiwui shimli rāzangda, ina khuminaobingwui eina tuila kateoteo shikhuida, aja ngazanlāk sālala, north li tui khangaman kachungkha lei, east li tui khangaman kachungkha lei, khaung 15 shikhava ina thāda sātheiya. Da hi iwui kuingatokli Varivarana zangmida ishāvāwui mai eina i hithāda tuila shikhuiya, ya? Nathum saikorana, nathum saikorana, aja ishāvāna phāshok kahaiya Vareshi 76 ka, 75 kakashungwui Jubilee hili rāzangmida, hikathā pao hi ringphālāk kahaiya pao akhana. Kachangkhatva local church na 75 horchak kahaiya 2021 li mayonki kajina. Kha church hi, no? Jubilee hi church katharli sāphalungra jihaida zingkum khani kānthui kahaina. Aja kachangchangda Varivarana lumashanmida, sinā lupā lan kachungkha zanglala, yang pangshap kachungkha zanglala, ithi ringda ngashun ngayā ot sālala, church hi kupsang ngasakda, horchak kahaiya zingkum maninglala, 2023 hili Jubilee da rāmayon kahaina. Aya, yaokahomana church hi awui perotli haophoklaga, awui perotli kupkhui kahaiya church hi ithumli khamong shomida, arui Jubilee ithum mayonda khaleina. Ringphāya, yaokahomawui ministry la, kala church wui kathānabing saikorawui tunglila Varivarana somiranu. Hithāda sāda arui ina nathum saikorali hāngkhangaila kachungkha leira, ishāvāna hāngkahaila kachungkha leiya kha, ishāvāwui ming sāda, ina flag khuikāmi kahai, church na sāmi kahai, kala nathum saikorana program chi yanglaga, hithāda Jubilee hiwui program hili, hithāda kaziprumda khalei, ahupna masotmida khalei saikora hi Varivarana khuimiranu, kala chili lāngda, Jubilee hi mayonlaga, mi saikorali kula khamahaiya ngasāda, ithumwui otsak saikoralila, khanaowa Jubilee, nganailāk kahaiya Jubilee, ramwui Jubilee la leilapaiya, kala vātlāk kahaiya Jubilee la leilapaiya. Saikorana chikathā program la samphang khavai, ithum saikorana seihā sāmingaroksa. Aruiya ram hiwui yaonaobing saikora thuikahaiya aya eina tangda nana khi sālikhala, ina khi sālikhala kaji matheimana. Jubilee mayonlaga ithum saikora pharākakhuiya wuklung sāda, ithum saikora kathara church li, kathara church li Varivarali khamashung khangarong eina seihā sālaga, local church mibing saikoralila hithāda church hi ithumwui church na da, iwui khorum khavai shim na da, ithumwui mirin saikora hi ali horsanglaga, ithum atam kachida masotmi khavai church sāsa, kala chili lāngda ithum awui kathara tui nganā khavai church sāsa. Yarui saikorana atam kashikha zanglala nathum saikorana chingri vari eina nganākhami chiwui vang nathum saikorawui tungli Varivarana somiranu. Thāsāda arui Jubilee wui chairman na zhongrāda ina pāngnan sāngaiya. Varivarali seihā sāsa. Varivara ningshishi haira. Flag ina khuikāran maningmana. Alui matuida khalei hi ina matuiran maningmana. Ishāvā leisāsi kaje mathākhamei tui eina nali khayākashi milaga nali yarui saikorawui mangāli matuimiki kajina. Kha ishāvā makhaleiwui vang eina ngazanlāk kahaiya narao ina, Proho, nawui mangāli makashunglāk sālala, morei phung matailāk sālala, yarui saikora ithum Jubilee wui program mayon khavai alung zangpaira da khamong shomida ithum saikora hili kazip haira. Flag hiwui azingli ithumwui program saikora chingri vari eina Proho mayonshap khavai, Jubilee hiwui kathānabing, office bearer bing saikorawui tunglila Proho sākazātwui einala kanmilu, kala ning khamathā sangmilu, kala chilāngda ithum saikorali program hi lumlāk eina, yorlabingla paiya, delegate bingla paiya, kala chilāngda speaker bingla paiya, kala church wui yaokahomabingla pai, apam hili ithum saikora lumlaolāk eina kala ringphālāk eina masotmida, nawui pao khamathā nganāngarumda ithum apam hiwui eina ngathān khavai, nawui lukhamashan leikashi tāshungmilu da, akhamang kaja angalang maleilākla, ithum saikorawui moreiwui vang eina pānglamda, ashidada Calvary wui cross li thimi kahaiya Jishu Khristawui ming singda, ngazanlāk kahaiya morei kaphunga ina yarui saikorawui mangāli nawui kathara hanphut pamli nganingda seihā kasāna, lukhamashan manga eina kakhuimilu. Amen. Introduction kala presentation wui atam hi khuikhavai sāsa. Yāmeilo! Yāmeisa! Ishina Chingsui Sambhu Baptist Church na expect kasāli langmeikharda mi hi matik chāra zangkahaina. Ishinava thingphang amangli expect kasāna, kha thingthā langda rāzangkahaina. Arui latest pao athishurda yorlabingwui registration hi 145 rāzanghaira. Kachithāna registration masārang jilaga chiwui khamung lem chili leidalei. Chieina ithum churches wui eina 36 churches hi ithumli arui ithumwui nit hili represent sādalei. Ithumwui arui ngathorwui speaker hi ayala introduce sāmihaira, thālala arui ngathorwui speaker hi Reverend Doctor Daniel Kashung, Executive Secretary, STNBA. Thāda angayāma kakābing vang akhashi thāda nganingkāng sāngaiya. Chon ningshire. Ithumwui 75 years Platinum Jubilee cum church dedication hi arui ithumwui chief guest kasāpa, Ojā Yangshina teomeikha highlight sāmihaira. Zingkumli chak yanghaiakha, achakum 2021 hi ithumwui 75 years kakashungna, kha ithumwui ot manga, church wui ot manga, church sāda khalei hina teomeikha kasei kahaina kajipa hi, yarui rāzangda khalei nathumli akorli ngateida thā, zingkumli chak yangakha kateokha confuse kazat thāda theida jipa hi latluida tharmi khangaina. Arui ithumna presentation kala zatmai kachithei atam khuikā khavai sāsa. Rimeithuida ithumwui Mother Church. Mother Church hi ishi Langtang Phungcham Baptist Church hina ishiwui Mother Church na. Arui ithumwui mangāli ashina choir seat khuimida leiya. Chieina Mother Church sāda choir khuimida khalei chi akhashi nganingkāmisa, ithum saikorana apāng pheisa laga. Ningshire pamilo. Chieina ngasoda ithumna thāda ishi church na khikha maninglāksai jilala, ithum thuikahai zingkumli ava kasāda naorāmi kahaiwui ringkaphā ningshi sāda ithumna envelope akha kala thāda lairiknao akha hi ashili present sāngaiya. Chieina saikorawui mathun sāda ashiwui pastor Yaokahomana teolāk kahaiya gift hi memory sāda haikhavai rākhuimiranu, kala hipa hi ishiwui Yaokahomana handover sāmiranu, ishi local wui pastor Ojā Ruchumchingna lairik kala envelope nao hi Mother Church pashili handover kasāmiranu. Ojāna shokmiranu cho. Hina ishiwui Mother Church wui Langtang Phungcham Baptist Church na. Chieina aya introduce makasā thāi, kha hi sāluishithaoga, ithumwui NTNBA wui secretary, Women Secretary, Thotrinphing Kasar. Akhashi nganingkāmilu cho, laga ishina teomeikha Platinum Jubilee hili rākazangwui ringkaphā sāda ishina teomeikha gift mingaida lei, mangāvak shokda gift chi rākhuimiranu. Thotrinphing Kasar, Women Secretary, NTNBA. Kakhaneli, thāda phaphat zatda khavai sāsa, ithumwui UTBC wui athang athumna kahāngli, Kasar da hānghaida Kasar da hāngshok kahaina. Ithum aja theikharena, chiwui vang pheomilu, chihuina jihaira. Shunghaira. Okay. Athang ithum aja theikharena, makatheimang haida khipālila introduce sāsi khala, kala khipā longlila hāngsi khala chi matheithuda. Chieina Hangyon kahai leisālala thāda pheomingaroksa, Jubilee hiya pheokhami Jubilee ngasāhaida ya. Chieina UTBC wui Women Chairperson Alungon Kashak hi iramnaona, alila thāda zatmai kachithei eina ngasoda ithumna Jubilee hili rākazangwui thāda gift akha mingaidalei, Alungon Kashak, UTBC Women Chairperson. Chieina ithumwui aya pastor bingwui kaikhava gari shuida, kaikhava thāda journey tāhaida huilāk eina program hi marānang kharar zangda lei, da pao shāda lei. Chieina aya kachungchaiva teomeikha zat pastor bingli zatmai kachithei kala presentation atam khuira. Chieina iwuili ina kathei thākha mi khani leileiya. Chieina hipa hiva aming hānghaoga, laga mimirang chi leiakha chibing chila thāda kāmikhavai sāsa. Rimeisuida Pastor Reverend Seth Saiza, Pastor Pushing Baptist Church. Nanala mangāvā shokda, aja Platinum Jubilee rākazangwui ringkaphā teomeikha gift nao hi khuimilu. Reverend Seth Saiza Pushing, Pastor Pushing Baptist Church. Khaneli Reverend Sanjay Tingsen, Pastor Vahong Baptist Church. Reverend Sanjay Ningsen. Vahongwui, okay. Chieina ina makathei pastor kala assistant pastor bing makārang chi, aya hili church li thāda marāzangmada makārang chi leiakha kāmirang cho. Pastor, assistant pastor, ara hili makārang chi kala ishina teomeikha gift ngarānmihaida khalei chi makhuirang chi leiakha. Tasom Khullen. Ta thang Vahongna da hāng. Ili athang Vahongna da rāhāng ko. Ai, chiwui, cho thākha pastor Khangtem leilakha, arui chi clear sāhaira. Thāda phap kataina wa mase. Thāda lam shāramna ili. Tasom Khullen. Tasom Khullenli pastor kasā. Okay. Sanjay Ningsen, Pastor Tasom Khullen Baptist Church lina da hāngrālei, ningshira. Chieina ishiwui alung hili ithum Chingsui, ishi Chingsui Mapum Ronchak kala Pushing hili four churches wui da akhangvaiya, awui church, ishiwui four churches wui chairman la rāzangda lei, Ojā Ramesh Shaiza, alila ishi samkaphangwui ringphā sāda gift nao mingailei, Ojāna hiva khuishok miranu. Ojā Ramesh Shaiza. Chieina hili leifut lei, awunga kaikha aya prize makhuiranga da shāda lei. Chieina ina katheili akha theida lei, kha akha pa chila makhuiranga dala shāda lei. Kha chi pa chila khuishok miranu, Island wui awunga Ojā Chingri Chacho, Jubilee hili rākazangwui ringkaphā kala thāda leikashiwui azat sāda. Chieina awunga khangatei kathei maleikhala, kathei khalei leiakha khongnaibingna ngaso pamda khaleibingna hānglaga kāngasaklu cho. Awunga aya zatmai kachithei atam makhuirang chi, makhuirang chi kala prize makhuirang chi leiakha. Okay. Thākha ithum maron maronda mathang mathang mikhavai sānaoga. Ithumwui video coverage khuimida khalei TDA pashilala, thāda zatmai kachithei eina ngasoda, amingla mahāngnaolala, khi sāra khala ashili. Thāda ashi kathum, Ojā Ramchanwui group, ashi kathum kala chili ngasoda Ojā Ningthar iramnaona chipa chiva. Ashinala mangāvā kāda ithumna teomeikha gift ngarānmihaida khalei hi rākhuimiranu cho. Memory sākhavaina, nashi kathum thum. Ojā Ningthar. Cho, pulap mati, miolo mati. Okay. Phei mamān haira, chieina ara ishiwui Jubilee hiwui committee binglila teomeikha prize ngarānhaida lei. Ishi Platinum Jubilee wui committee hi kachangkhatva mi tharāda akhana. Kha mi tharāda akhana ot sāpamma. Kha aruiwui gift pa hili ithum mi shinimangli mira. Maramva hakhamei hakhamei chi aya ishiwui khikhalili mikahai khalei kahaina. Chieina mi shini, Platinum Jubilee Committee wui convener S Nganaoso ina sāmida leiya. Chieina kakhaneli ina pāda kahaibing hi thāda mathang mathang shokmi khavai sālu. PS Ningmi, Vice Convener, PS Ningmi, Vice Convener. Kakathumali PS Singmila, Secretary, shokmamānsa. Laga ithum hili line sāmamānlaga kajaowui samphangran. Kajaowui saman chi khuimamānlaga ithum camera la khuikhavai sāsa. Mathang mathang matāmi mamānlu, hili line akha shi sālaga ithum camera khuisa. Khamateli PS Marian. Kaphangāli KS Machung, katharukali KS Wantharla, kashinili PS Theiva. Theiva Wantharla. Ishi Jubilee kupailaga ana pheolaga office li mathāthāda haisa jida hithāda rākhangning khangasakna. Kha yarui complain sāda lei ko, camera kap chi atam mazangpaimara. Put, put, put. Phatāsa. Chieina ara Board of Deacon pashili prize mikhavai hi ready sāhaosa. Rimeithuida ithumwui local pastor Ojā Rinchungching. Kakhaneli BS Hobson, Assistant Pastor. Kakathumali HS Morning Star, Accountant. Khamateli BS Reiso, Treasurer. Kaphangāli BS Luimalei, Deacon. Katharukali BS Nangkhuk. Kashinili PS Ringshi, kachāli HS Yangkahao, kachikoli PS Tammi, katharāli PS Lovejoy, tharāda akhali HS Remember, 12 li HS Ramathing. Matāmisa ama thāda ama kapkhuikhavai sāsa, line eina pammilu. Deacon bing, deacon bing. Kamisar khavai sālu. Naoda phaningla makhuimara ko, arima kaping hi. As ila kasāsa ja phara ja, amali mazangthura da ya. Kamilu. Haida. Ta kitchen vang ngalang zar kahaina ne, thāda napsang pa chi napsang nomsa. Aphei vangla. Cho, ningshire. Ara history committee, history committee hi phangā leiya, phangāwui chili, ishina kapangshok selection khani kapangshok haida lei, selection khanili shanao akha mayarnao akha da mikhavai sāhaida lei, chieina history committee, KS Hormila, KS Hormila, kamiranu, chieina HS Yaomi, hi selection lāka, phangāwui chili khani kapangshok kahaina. KS Hormila, HS Yaomi. Katongo. Jiakha mai mashāzilre phattāhaire. Ithum ai atam kasāngda khuire. Arama ithum former pastor kachungkha naongarābingla, preiva̱ngarābingla kachungkha rāzangda lei. Kha arui atam sāngna khuire, asham ngashun chi kha lumdaomeilaga khuikā khavai sāse. Khangatei hi, hina atam hi hina shap sāse. Makapai, makazangbing chi asham ngashun kala ngazin mak thāda atam khuikhavai sāke. Thāda saikorana patient leilāk eina, atam zanglāk eina, nganākhami vang kala aware sākhami vang ningshihaire. Ningshilāk haire ishiwui Jubilee Convener li. Arui ithumwui khokharumli mapung phāmei khavaida ithum masotlāk eina chigatki kaji team kathum leida leiya. Khare sāda Mapum Baptist Church na atam rākhuimiranu, chiwui thichangli Miss Mirinwon, chiwui thichangli ishiwui Bible reader, ishiwui Ojā Horngchan Kasar, Pastor Makhu Baptist Church na awui Bible chi rāpāmiranu kala pulpit hymn sāda Langtang Phungcham Baptist Church na ashiwui special number chi ngarānmiranu. Arui khare sāda Mapum Baptist Church li chānjila. Tamangtinga mirin, mikuiran ngaroksai, kahor kahor matheila ithum matheisai. Kha Proho Jishuna leishikhailāk haoda, ithumli kahor chi shirāprāmihaira. Kakhanang kachot ringkashi atam chi, ringkaphā zimiksho ngasāmi. Sochikachingsa Prohowui mangāli khayāshida, awui khararchan phei ngarokchingsa ringkhali ti. Prohowui hokakhuili zangkahai mibing, mangāshongwui vālu masāna ungala, kapingarai mibing, khaiwui samphanglākra, khaiwui ya Jishuna mahorhailākmara. Kakhanang kachot ringkashi atam chi, ringkaphā zimiksho ngasāmi. Sochikachingsa Prohowui mangāli khayāshida, awui khararchan phei ngarokchingsa ringkhali ti. Namingli aja zimiksho khorumda lei, ithumwui khokharum khuimilu he Proho, kasui kharā chili, mangā chili ara, miluiya ithumli Jishuna munghaira. Kakhanang kachot ringkashi atam chi, ringkaphā zimiksho ngasāmi. Sochikachingsa Prohowui mangāli khayāshida, Ina aruila sāki title na Kazing Hamluira jina. Muiyana khalui mi tangmangding, khaleila kazingpa tarorda, da khalei krush ritsangmei, puna kachiya siphan zingrot, manemluila khi kachi thāya. Kazing hamluira zingrot kānda, ngathorāluira ngayā kānda, Jishuna chara mitmira, makhanangluila mara. Kaikhawui mirin ngashan yangda, ringphāmeiki kachi thāda thei, kha Prohona chingri kahai mi, makahaongai ka okthui mingza, chungmeiya Jishu thi kashurna. Kazing hamluira zingrot kānda, ngathorāluira ngayā kānda, Jishuna chara mitmira, makhanangluila mara. Iwui shim maungshungranglakha, kazing kasāng sungda, ngatartei mangāshong muivāra. Kazing hamluira zingrot kānda, ngathorāluira ngayā kānda, Jishuna chara mitmira, makhanangluila mara. Thank you. Arui ngathor mathuimiwui Bible tuipam ithum pāshok ngarumsa. Khare sāda Gospel John 12 wui 35 eina 36, 12 wui 35 eina 36. Jishuna athumli hānga, kahor chi nathumwuili kashakha leifara. Kahor chi leilakha zatlu, chithākha tangkhamangna nali mangaphānkhuimara. Tangkhamangli zatda china kachishong vāra khala kaji matheimana. Kahor chi leilakha chili shitsanglu, chieina nathum kahorwui naongarā ngasāpaira. Aruila akha pāngarumluishitsa. Romnao 13 wui 12 to 14. Romnao 13 wui 12 to 14. Ngayā kānthuiki chiura, ngathor rārāli. Tangkhamangwui ot horhaosa, kahorwui lungli ngararkhavai rai sāri shaksāusa. Kahor lungli okathui thāda ithum khalatta mashungrik eina zatsa. Kakharar, khamarip, ayet makasā, khamathang, ngamu khangazai, kala mikpai kashi ot masāasa. Kha Jishu Khristawui khutlai chi khangkāda, moreiwui khangachā kala chi ningyāng ungkhavai hengsang khami chi thāhaolu. Hi Varivarāwui tuina, saikorali somiranu Varivarāna. Ningshilāk haira, aruiva ithumna pulpit him hi Langtang Phungcham Baptist Church wui eina khanganā samphangra, chiwui theichangli Celebrating Christ from Darkness to Light kaji hi ishiwui speaker Reverend Doctor Daniel Kashung, Executive Secretary, SDNPA na meikhaimira. Ishiwui speaker li lākop ngashida atam khuikhavai chāmda lei. Ili yangrāserlu. Ili akha shi yangrāserlu. Ili makhayangmi zangda lei. Nawui ngasotnao chili akha shi Jubilee ringphāmeiranu da akha shi kahānglu cho. Ili yangluilu. Jubilee arui ngathor haophok kahaina. Angayāva church chi dedicate sākahaina. Iwui ningli church dedication cum Jubilee kaji hi phaningkhui jiko. Nathumna program li Jubilee cum church dedication, church dedication na naolala mayāya. Kha iwui ningliva chithāda kharāna. Angayā kathara church shairan rāshokda, chara tāda, khalei leikhuishoklaga Zingsui Baptist Church wui yaonaobing saikorana mathālāk kahaiya aman kasaka crore akha tangkhai shikha zanghaira da shai. Chiwui tekhamatei shim chi Varivarali chikat haira. Jubilee li rākazanga, dedication li rākazanga, ithum saikora akhama hanung haora. Church hi mapemluimara. Pemting eina kachinglu. Church hili kakazāla raimikhavai pangshap samphangra, kathem thangkhameila Varivarawui eina pokhuira. Church hiwui eina seihā kasā katonga Varivarana shāmira da angayā yaokahomana pāshok kahaina. Saikorali dailāk eina Zingsui Samphu Baptist Church, NTNBA, member saikorali salam sāda lei, Jubilee wui ringkaphā salamla mida lei, yaokahoma, Jubilee wui committee, board member saikora, nathum chothaira, ningkalāk haira, saikora gift la samphanglaga hanungra. Kha Jubilee hiwui khamataiya kharing chila leingasakngaiya. STNBA wui eina salam khuiphungda lei. Nathum saikorali arui ngathor chingri kahai tāshungmiranu. Israelnaobingva Jubilee wui talu khonghaiakha chara tāi da hānga. Maram kachungkhawui vang chara tāi da hānga. Ringkaphāwui charana da hānga. Kachamnaobingva awui lemon chi kokmihaora. Yuikashi yangkashi pheomi chimi khangarok chithangna. Chimang maningmana, narkahaiwui eina chihokhami zimishona. Narkahai kaji hi ringkaphā tui maningmana, phatopli mangmutot eina kuingatok mashichinla leikasā tangkhamang chiwui eina, o, kahor thangkhamei chi samphangda mirin kathar samkaphang chili kahāngna. Mikumo khipākha Kathāda ringkaphā maningmana. Kha Vareli theilaga, wuklungli khalui zālaga, otsak eina khamathā sākashok chi, chikathā mi chi, chikathā mi chili kakashunga mi, kahaolāk kahaiya acham thāda mi saikorana yanga. Hiva visible church na, mik eina theikapaiya. Hiliva tui makachāla matuira. Church alung hiliva mimaila yangsāpaiya. Khipānakha bichar masāmara. Kha saklāk eina bichar sāki kajipava invisible church. Mik eina makatheiya, nawui wuklungli church chi maleikhala kajina. Jubilee hiliva invisible church chieina zangngasakngaiya. Sam, kasār sam shokhailaga, tui matuili leikashi mamatui kathei. Kasār sam shokhailala, khukai ramkai tui matui kazat khararnao chili mina khayā mashimana. Vareshi hiva zingkum eina measure masāmana. Vareshiwui wuklung invisible church hi maturity hiva Jishu Khristana nawui wuklungli pamlaga nana matui kashok nawui otsak chili theiya. Aya angya speaker na hānga, kahor chi William Pettigrew na khuirāmi kahaina. Zingsuila 75 years kashung haira. Tangkhul katongala 125 years William Pettigrew rānhai kasang. Chiwui chi seihā sāngarum khavai, panglāk eina seihā sāda lei, hotnada lei, program semda lei. I ringphai, ajawui Zingsuiwui dedication kala Jubilee hili secretary kathumli samphang ngasakda, hithāda pao hākashokwui, kala hithāda samphang khangasakwui ringkaphā chi phongshokda lei, Vareli ningshiya, Zingsuilila ningshiya. Kahor chi leilaga zatlu. Chithākha tangkhamangna nali mangaphankhuimara. Tangkhamangli kazata china kachishong vārakhala kaji matheimana. Kahor chi leilaga chili shitsanglu, chieina nathum kahorwui naongarā ngasāpaira. Zechariahwui laali, Luke chapter 1 wui 79 chili, awui laa hithāda ana laa sāi. Tangkhamang kala kathi khayi lungli kapambingli kahor mira, kala chingri kahai pongli zatkhavai thānmira. Jishu rāra, achālakha marān kahaina. Isaiahna chapter 2 wui verse 5 li hithāda kapihaisai. O Jacobwui shimvabing, Prohowui kahorli zatlu, Kachihān leingasaka, Isaiah 2 wui 5 chili, kahor chi wuklungli leiakha, kachihān leingasaka. Makatheiwui eina kathei samphangngasaka, makashāwui eina shāngasaka, kasakwui eina paingasaka. Simplification. Mikumo ithumwui kachihān maleila okthuisāya, ara theishingkhuihaira, laanala tarākha sādalei. Rālu jilala marāngai, vālu jilala mavāngai, matuilu jilala mamatuingai, sālu kaji chila masāngai leihaira, thālala. Thālala, ajava mirin hi atang eina next khi rāra khala kaji matheila okthuiakha, chiwui ringshat chi ithum samphangra. Bible li tangkhamang kaji hili khili kahāng khala, darkness. English liva darkness, tangkhamang. Kahorwui opposite chili tangkhamang. Angayā nathum, ithum piser kahai thili light off sā chiakha tamang ting, tangkhamangli azakla matheimana, kayānglila mazatpaimana, shongfa chi mahormana. Phara leisālala naizira, ngalungkui khaling haisālala ngatakzira, makashoina. Seipai leilala naizira, kha kahorliva ning ngasharlāk eina zatakha, ringphāmei. Chok. Anything that separate us from God. Otsak kachivali Varewui eina ngateihāngkahai, separate sākahai, ngateishokkahai, chili tangkhamang. Apart from light, because God is light. Varivara hiva kahorna. Doing things which is bad for health. Phasāwui vang, hi kannāra, makannāmara da theilaga kasā, kashai khamang. Relationship akha eina akha, ngasotnao khaniwui khangashik, makachā. Akha eina akha ngakaishi khangarok. Ram ngaleiwui shiyan makhamayon. Illegal drugs. Illegal drugs jiakha permit mazangla ngathumda khayor kasā hi illegal otna. Ainna makhamayā ot. Ainna makhamayā ot chi loshai lomang kaji. Smuggler, smuggling sālaga government na makhamayā, permit makhaleiya ot kasā. Selling restricted goods, makhamayā ot chi yorkazata. Suikhangarui otsak, khali kasi, kakapik, mi shaokathat, inciting hatred. Yuishi yangshi khavai nana shongfa phākhami, mili yangshi ngarok khangasak, katonga hi tangkhamangwui otna kajina. Hi tangkhamangwui otna. Kala hi Jishu Khristali makatheiwui azakna. Light, kahor hiva huikhamiwui symbol na. Spiritual growth, manglārin reikasangwui azakna. Discernment, discerning spirit jiakha phap katā, mashun makhui kathei. Hiya mamashungmana, hi mashunga da phaningkhui kathei, discerning spirit khalei. Hi kahorwui signal na. Tangkhamangwuiya shapshi tuili uneducated. Wortam makhalei. Wortam leilala wisdom makhalei. Kachungkha tamkhuilaga kaphā masākathei. Hili uneducated, educated poor man. Lairikva themlāklaga laishu makazang chi shap Meitei tuiliva. Lairik kachungkha tam, officer sā, police officer la sā, for example, police li kharinla maningmana. For example, DC la sāpaiya. Kachui otpamli sāya, president sāpaiya. Ram hiwui kathānna sāpaiya. Kha zamkhor manglaga, ari arai shailaga, mashun makhui shimān kahai. Hibing hi uneducated, uncivilized. Uncivilized means leibak machā tādaba. Achei arei makathei. Lairik themlāklaga akhamor eina kashim shokni kajiakha matakhak eina thāda makachāchā tui. O, matheisā kajina, hipa hiva tekhamatei mila de. I khipālikha iwui ningli kuingatokli picture li marāmana. Kha imang iwui wuklungli marākhali Daniel, ili Daniel hoiya. Daniel, nana tamchithei zatda khalei ngaraichā eina na ringlu. Daniel, nana ringda khalei mirin chiwui athishurda mili tamchitheilu. Daniel, nana masākharar chi mili mamatuialu, maknganāmana. Ili matuimi chi marākhaliva, God speaks to me. Tangkhamangwui ot kho. Tangkhamangwui ot chi khikhala jiakha, mangzālaga, preiva naongarābingli shimli chingri eina mapam khangasak. Khali kasābing, kala kapik kazārabing, ngalei, kala shimkhurwui mai yorkazāda, yorkazā mibing hi tangkhamangwui otna. Leikashi ngasotnaobing, okathui hi thangmeihaira kho. Okathui hi physically science and technology hiva mangāvālāk haira. Ara okathuili lawai maleimana. Lawai machā kaji hila makhalei thai. Phungda khalei government nala apam kachivali kahor vāshung ngasakra kaji ningrin leihaira. Education samphang ngasak phalungra kaji leihaira. Kashak kazā mavāt ngasakmara kajila leiya. Kha alungli ngapai zatda khalei, ngapai kazata mi leipampamma. Okathui hi ara smart world hoiya, digitized world dala hoiya, smart city onhaira. Yang computer age sāhaokada mi katonga mobile avavasingna mini mobile singserda leira. Kala mini mobile china nali kannā ngasakda leikha, nali atam shimān ngasakda leikha, nali tanner ngasakda khaleikha kajiya, nawui thangkhameili vailu. Hi mangarin theiranglakha eina tangda, we will suffer. Ithum chotvāphara. Naoshinao kachungkha mobile na shimān ngasak kahai leihaira, leiya. Sāsālu. Nala ungrāsāra. Smart humankind. Ara mikumo hi smart sākahaina. Ithum, i marakhali ayarla kashokla leihaira. Ara purse hi maphungzatmana. Card akhamang sinzata. Card hili, pheisāla chili sho, dukanli ot vālolala, ara card chi thāda kasingmana. Mobile sing, card singhaiakha okathui hi, you can go anywhere. Smart card da akha singhaiakha chang. China, ithum chiwui alungli ringda khalei hi, you, thāda ningva hormeikhar haira. Ithum hi matamangluimana. Kashungmeikhar haira. Imphalwui eina Dimapur zangkashung hi pung 6, 7 kui. Zingsui zangkashung hi centre wui eina hi kharai pung 7 jiakha Dimapurli hina tāmeithai. Shirui lili, Shirui kaphungwui shongfa chi ayāva mathāsek haira. Black top rāhaira, lasting va masāmara yanglu. Zingkum khaniwui thili khare Shiruiwui shongfa rāluira. Hili ot sāda khaleibing china, ya, iwui mibingwui vang sāra da thong chi makanglāk eina sāsi kaja lasting sāra. Kha i khatong zākhavai da sākhava. I think hi, next Ojā Ningthar Rong Sarkar phungli pamlaga next year kharāliva Ojā Ningthar chiwui azingchangpa chi, kathukpa chi, chi mamakanpaila leisālira. Ishingra, nala kannālu, ila kannāga, na hila shimli kannālu, iramlila kannāsa, kankhanā mi sāsa, ojā sāakha mathālāk eina tamchitheilu. Government office kāakha mashunglāk eina sālu. Nawui invisible church alung hili, nawui alungli, hili box akha leiya. Thinking box akha lei, hipa hi chakshihaiakha va chang, milila mamizangai. Jishuliva, oh, the poor. Church li napkui tālaga seihā sā. Khongnainaoli maleishitheima. Ot sāakha ngakatei hāngngaina sho. Mathāmana. Vareshi tamangting eina akui rāngarok sāya. Aruiva manglā khuingarokda lei. Sakkayang. Ina hāngkida iwui matikla maleimana. Tangkhulnaobingwui sentence hi khangazanna, khangazanna narao. Aruila nguiphura. Tangkhulnaobingva English la matuitheilāka. Pastors bing. Machialu. Pastor bing jilu, S masangalu. Iva rāra hānga ji ho. Pastor bing mashunghaira dula. Pastors bing. Deacons bing. S pa ji samphanglu re. Shepshi di matuitheiser. Ringphāmeiranu. Ithumva phaptāya kha mibingna yangkharāliya hibing hi still educate masāranga. Mina machut jinava. Ukhrul town alungli nganinglaga, where is Ukhrul? I hi phaningu jiko, mi akhawui lairik kakapili. Ukhrul town alungli nganinglaga, where is Ukhrul? Ukhrul kachida, mashitsanga ji chang. Ukhrul hiyākha chakshira, makhaora, mathā. Uncle Chips shailaga, shailaga akor chi sherta hai. Garili thao zatda lei, thei shailaga window li. We are uncivilized. Whereas, mi kaikhava akhao extra kaphungzatlaga town li khamakhao chi rukzatda lei. This man, awuili ara Kahor rāzakahai mina chi. Kongvālaga aya hānghaira. Rapheinaobing mashi ngarokpaimara ko. Mekhet chi biriya lungli sanghailaga. Ili te hi hāngakha mi sāluira wo. Khertailaga chuimamanlaga thre. Ramthing mei kathot ringphānai ji. Mathotluisei. Kongli khairi sanglaga khai katonga shimān khangasak masāluisei. Kum tharāla ithum zālala makānki kaji rāsāra. Namang khuilaga thaoke majilo, khaorā thei chi ming, thāda, chihoda, Tangkhulnaobing, khaorā theiwui athei khamathei theida leira chang. Nawui kashap khuilaga unghaolu. Darkar kasā mi akhala rāra. Shār ko, khai eina shātsar ko. Athei phāshaiakha, matutekalo. Tokhuilaga thing eina sākhuilaga. Hi, ringrumsei. Thing, tu phāphā machialu, tarala mamakhaongasakasei, okpaimeisei jinava. Stroke. Hospital li, ishiwui ishāwo chi stroke sālaga, sāngaira ko, chungngaira ko. Stroke, stroke, stroke. Stroke eina thiserra. Hoksā shai shaifulo. Shailu, khikha mathāmana. Ma, iwui ngasotnao akhali, ojāna, na tun stroke sāmaningmala, hoksā shaifurala ji, shaithira. Chila. Na kathili khipāna khi hāngla ya. Luther King Junior, hipa hi, a kazika mina, awui tui chi. Awui tui china darkness. Tangkhamang hiliva tangkhamangna makashampaimana. Mathāda. Tangkhamangliva kahorna kashamki kajina. Malung khavātli malung khavātna makashampaimana. Malung khavātliva leikashina kashampai. Ina shapshi tuiliva mashungmeida hāngke. Darkness cannot cast out darkness, but by light. Kahor china cast out jiakha kashamshokpaiya. So hatred cannot cast out hatred, but by love. Yangshi khangarok hiva leikashi china kashampaiya ji. Foolishness is darkness. Mangkhamu hi tangkhamangna jiko. Being uncivilized. I hi kashung chaokahaiya miyur maningmana kajina ji. Chieina, okathui hili khalei mila otsakla akhala Varewui eina ngathum kapai maleimana. Varena katonga shenglāk eina ngakhai khang eina theisera, kala ithumna sākahai ot saikora ali hāngphatserki kajina. No place, no hiding place. Ngathum khavai chaka akhala maleimana. Iwui morei hi computerize sākahai Varivarana. Morei hi mangathumpaimana. Khangathuma morei khalei mibing chi mareisang ngayaomana, maringphā ngayaomana, chingri kahai masamphang ngayaomana. Khangathuma morei kasābing, Bible na hānga, nali thangkha mathangkha morei china ngaphan thangwan, nali kachot samphangra. Makaphā china nathumli mayuingasaklu. Kha makaphāli kaphā eina yuingasaklu. Overcome darkness by light, because God is light. Varena hi kahorna, ali shitkasanga awui naongarā sāngaiakha, Jishuli shitkasanga miyur phalungna jiakha, nali kahorwui shongza chili zatngasakngaiya kajina. I kahorna, khamashungana, kala mirinna. I khamuina, kharinga khamuina. Na okathuiwui kahorna. Jishuli shitkasanga mi, na ili, na okathuiwui kahorna jidala. Na okathuiwui machina kaji chi, chiwui vang kahāngdala. Chiwui kakhalatta, na hi kankhana mi akhana. Ichāna phaningkhuira, na hi makānakhala kaji chi khuilu. Kahor hi mirin chili kahāngna. Ringda khalei mirin chili kahāngna. Jishuli makathei, ali maringkhangarum, awui tamkachithei makashā, awui thi makashur, awui kahāng makhanganā, baptism, Lord's Supper makakhui, pao mavāhākashoka church, church makākhangai mi, Bible makapā mi, seihā masākhangai, fasting hi chotnaiya da mazangkhangai mibing. Easy money. Pailāk eina samphangkhavai pheisā phākazatabing. Mangzālaga phasā zakshi ngasakda khaleiya mibing. Tithes. Tithes hi mikumo mayangda khamibing, ngachang kashibing, ngachang makakābing. Jishuli khi chān eina vāsamphangnikhala chi. Hi ina sermon akhawui eina quote kasāna. Na Jishuli kathāda vāsamphangrakhala. Number 2 ana hānga. Light is also associated with truth. Kahor hi khamashung, khangarong, khamashung chieina zatrummei chi. Jishuna hānga, ina khamashungana. Kakhalatta, truth kaji hi, khamashung kaji hi, mirin mashunglāk eina kharing chili kahāngna. Speaking the truth, khamashung khamatui chili kahāngna. Trustworthy, shitsang kapaiya, chihān kapaiya mi chili kahāngna. Live truthfully, mashunglāk eina kharing chili kahāngna. Nali ili mirin akhashimang miya. Only once. Ilila akhashimang miya, i arui zingkum 60 lānghaira. Khararnao kaikhana 80 kālapai, 90 kālapai, 100 la vāshunglapai, kha akhashimanga. I 40 li unghaophokluira masāpai. Ishi secretary kathum angya, zingkum ngahān ngarok cha ina rarmei anili. Chieina ina anili ili amei holo. Chieina ili angyawui eina amei hophok kahaina. Amei holaga ina achei arei mamashungakha hongairala ili? Mahongailākmara. Iram tui eina tineva ili chang, machakshi, tineva chi. Aninala hongaira de. Iramliva Joshuali Joshoba. Pilateli Pilashi. Barnabasli Barnaba. Mathāda. Khiwuivang khala jiakha acham maphāthuda Matthewla, Markla mangsārao. Chieina, kateokha ngateikahaira. Nawui satisfaction, nawui phasāwui satisfaction chi sākhalailo. Sālu. Don't harm yourself. Masāsingasaklu. Limit leilu. Cho, hi shapa kaji chi tamsei. Be careful, rich man and strong man. Ina quote sā jiakha hi. Hey kashāngabing, ning ngasharlu. Hey pangshap khaleibing, oh strong man, ning ngasharlu. Langsopaishina. Oh, poor man, be careful. ringkashi kachot kachangabing, ning yashanglu. Ning matharpaishina, lihaipaishina. Be careful on the way to riches. Shangwukida zatda khalei nathumla ning yasharlu. Karam haipaishina. Ina quote kasā khui, shepshi tiliva zanga kha iram tui eina kakhalatli, kakhalat makhamathā thā kaji ko. Kha mashunglāk eina kapida khalei. Be careful on the way back to poor. Shangsāya. Pungsāya. Kha ara suitāhaira. Cham mamānda khalei. Maybe, Varivarana ali ningyāng maungthuda ara kateokha suitā mamānda khaleira. Chamwukida sāvāda khalei. Ot sālala sāteitei. Teokha awui ningli, yo, i hi da. Ning yasharlu nala. Ning ngazan haipaishina, jida. Ning mangazannalu. Number 3, fail kasā tharanli, "Thank you, Lord," jilu jida. Thangkhameiwui tuiya, iliya tanna ko. Fail sālaga, "Thank you, Lord," khipāna hāngkida. Embrace failure with thanksgiving. Varivara, ningshinaira ili fail sākhangazā. Khipā ili kapānna jira jang. Mathāmana, hiliva, nana yuiser majipaimana. Nana yuiching majipaimana. Marakhali na makhayui atamla leira. Varivarali ningshilu jina. Na yuichinghaiakha, na i langsohaipaishina da marakhali Varivarana tok. Kateokha. Chili kahāng manganākha phet. Chili kahāng manganāthura jiakha boxing. I changli shira. Manganākhangai chang. Unfair means. Okathuili unfair means kachungkha lei. Shortcut eina shangkhavai kasā. At the cost of someone's, miwui share, mina samphangki kaji chi, masamphangngasakla, ina shortcut eina, likhuilaga corruption eina, ringkhavai kasā chi, mahotnala kasā chi. Or chi maningakha na lairik tamlaga, note sālaga lairik tamyangna. Shimli ung pum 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 re. Note sālaga lairik katambing hi deacon masātheimana ko. Hangvula masārarmara. BA, MA samphanglala khipālikha marinmana ko. Yaokahomabing hi illustration sāpaini ka. Ina thāda machukyang kaji. Ukhrulli 1990s li, at the end of 1990s, ava avāna note singlaga higher secondary wui khamongli, kali vāki kaji anaoli note chirin. Ili atanna ho. Avāvana note singlaga anaowui matric thāda khalei chi supply sāzatda khalei. Ayo. Tangkhulnava matheimimana, ila chili kakhamli akha shitsangngaida, ya, chi mathālu ava, chi mathālu avā ngarā. NSCN mi tharā shikha hokhuilaga guard sāi chi, ila zang chi ko. Zingkum khani chap ithum ban sākahaina. Chiwui thili, ngathumda riyanglaga pass kasā leisāra kha chibing chiva doctor va masāphalungmana. Ngathumda riyanglaga memory, pocket memory singlaga lairik katambing hi, athumva engineer kashokva matheimana. I have never seen. Oh, ava note sāsālaga pilot sāhaowa. DC sāda lei chiva matheimana. I have never seen her. Kha, ningsanglāk kahaina. Tangkhulnaobingva maths ngazanna. Masālākmara. Ngazan phalungra. Manganāngaina ya. Manganāngailala, it is a brutal truth. Khamashungana. Aja ithumwui society li zatda khalei, sāda khalei, katonga hi, that is the revelation of our weaknesses. Tangkhul, we are back to, arui ithumli, kahāng nganālu, akui sāngasakra, manganākha khamei sāngasakra. Now, definitely, ithum akhamei sāki kaji atam rāhaira. Mibingva IAS officer tharāda khani kathum lei. Ishiva khani kathum confirm kasā zanglaga. Kha SSC porikhali yangda Tangkhulnaowui list chi hili tanghao. Khangatei miyurbingwui ai hila ming tāfu. Lairikva kachungkha tamzatda lei, Delhi li, Mumbai li. Yangakha, yangakha, pheisā samphang khavaiwui, kali do, iva khamatuila mamatuingaimana. Lairik tamkazat chi, athei khamatheila matheilākmana. I'm sorry, ili kaphyongmilu. Chuina expect sākahaina, Tangkhulnaobing. Chingsuinaobinglila hi machuklu. Beyond your capacity. Nawui capacity Varivarana mikahai chili na mamachukluilu. Expect masālu. Nawui expectation chi masamphangakha frustration, ning kakazā chila masālu. Ning kachot chila masālu. Anxiety chi aremana, nana phākakhuina. Ningchot chieina ara BP kaora, stroke sāra. Chi. Aruiwui situation hiwui lungli ringlu jiakha, don't forget. Khalatta pheomihaolu. Tui chi machāmana ya. Can you forgive yourselves? Hili zangda lei, khalatta pheomi kashap hi mibinglila pheomi theiya da hānga. One good thing, iwui thuikahai mirin chi ina pheomihaira. I masāluimara da Varivarali mihaiakha, oh, i mangmu sāyama, i ngazan sālama, ara i mamangmuluimara, i mangazanluimara. Jishu Khristana ili ringkhangarum eina iwui mirin ngacheihaira. So, I am able to forgive someone. Ili khangui kasābing chili ina pheomishapa. Anger, malung khavāt hiva tangkhamang kho. Forgiveness is the light Jesus gave. Pheokhami hiva Jishuna khamiya kahor china. Take responsibility of what happened. Nawui mirinli shokkahaiya otshot chi, ma inana kaji chi responsibility chi khuilu. Mili maphennalu. Either na tangkhamangli ringlaga, tangkhamangli thinika, tangkhamangli ringsāya, ara kahorli, Jishu Khristali katheiwui vang eina, i tangkhamangwui ot horserhaira jinikhala. Chi, tangkhamangli pamda mi khangapeobing, okathuiwui kahor, Jishuna hānga, Siloam rakhongli vāda pheotāhaolu. Jishuli ngasoda tangkhamang maleimana. Mi khangapeo kajiwui kakhalatta, lairik mapākathei, khanā khangakhok kajiya, miwui tui makashā. Mangkhamā jiakha computer masingkathei. Mobile chi nam phāphā yang. Mashokmara, shoihaora. Mashunli phainai kasā, Vareli makathei, vision makhaleiya mi. Corruption li rurkahai mirin, Lansinli makathara mi, mashun bichar masāmi kathei, masāmi khangai, khongnaili maleikashi, mili mangachon khangai hi spiritual weakness, manglārin khangazanwui signal na. Jishu Khristana wuklungli, mi akhawui wuklungli zangakha, a kahor chi samphangra, kala Jishu Khristana ali tangkhamangwui eina kahor chili thanvā haora. Ngayā kānthuiki jiura, chiwui kakhalatta days of evils. Ringkashi okathui hi thangkha mathangkha nala ila zatphalungra. Cho, kānthuiki jiura, ngathor rārāli means, nawui atam rārāda leikhao. Tangkhamangwui ot horhaosei. Kahorwui lungli ngararkhavai rai sāri shaksāusei. Kahor lungli okathui thāda ithum khalatta mashungrik eina zatsei. Kakharar, khamarip, ayat makasā, khamathang, ngamu khangazai, kala mikpai kashi ot masāsei. Kha Jishu Khristawui khutlai chi khangkāda khangachā kala chi ningyāng ungkhavai hengsang khami chi thāhaolu. Ngayā kaji hi zakkashi atam chili kahāngna. The day, zimiksho refers to Jishu Khrista rāra, chithang rāra, nalila bichar sāra. Hatred, yangkashi hiva, yangkashina mi shaothat ngasaka. Jealousy na, jealousy jiakha yuikashi hina nganang ngazai ngasaka. Pung ngapā ngasaka. Lust, khamathang hina adultery. Na preiva leileilaga ngalā khangateili yangkazat. Gahara leileilaga gaharnao kateili kahao kazat. Hi adultery na. Atam leilakha ngacheikhuisa, ningla ngateikhuisa, shimla sākhuihaosa, ithumwui ram ngalei hi tharzari eina haisa, ringrumsa, kazingramwui lan thikahai eina mangarānkhuipaimana, ringda leilakha ngarānkhuisa, ngarānsangsa, saikorali Varivarāwui sokhami kahor chi leilaga ringvāseranu, Varena somiranu. Amen. Mashun shong, sāki kaji program chitheimida lei. Main speaker maleimara, kha short speech eina leora, kharei sāda, Alfred Khangam Arthur, former MLA 44 AC Ukhrul. Kakhaneli, D Zingnim, former pastor. Threeli Yangshi Kashak, former pastor. Fourli Jonah Phungshok, former pastor. Fiveli Majihan Sharon, former pastor hina mashunwui short speech khuiki kajibingwui list na. Ngalung khalanwui atam hi pung 12 horzakli haophokra, hymn of praise leira, invocation hi Reverend Azar Shimrah, Pastor Khamsang Phungre Baptist Church, presentation leira, chi Jubilee convener, Jubilee Tulu Khongmi hi HAS Luiyo, ngalung lanmi hi KS Luingam, co-pioneer. Chieina church alungli noon service order hi atamna 12:30 PM, Choir City, Zingsui Sambu Yorla, hymn of praise li KKL number theme song chi sāra, Invocation hi Reverend Thotmung Shaiza, Pastor, Matoya Baptist Church. Short speech hi K.S. Lingam. Introduction and presentation hi Jubilee Convener. History release hi Reverend H.A.S. Ngmaling, Pastor, Island Baptist Church. Special number hi Chingsui Sambu Yola Bingwui leira. Presentation hi Ningshok Phungshok, Building Chairman. Souvenir release hi Reverend Ningthar Phungshok, Pastor, Sharkaphung Baptist Church. Special number hi choreography CCE Chingsui Sambu Baptist Church wui eina leira. Chieina closing hymn, closing prayer hi Wungnaoyo Zimik, Pastor, Mupum Baptist Church. Hi arama ngashun sāki kajiwui program highlight na, ningshilāka. Ithumwui khokharum hi mangachangchao ranglaga aruiwui atam hi Jubilee wui convener li atam midalei. Atam hi yanglaga kateokha khathak vaida ithumwui presentation teomeikha yaokhavai sāsa da atam khuili kahaina. Arui pung 9 lamtāranga. Chieina kitchen vākla pao khuyang chieina teo vātlei, pung 1 shikha vātlei chieina. Ashama ngashun kala ngazin hi program khanimang leira, chieina hili prize hi mayaokupakha garili kakatongli khamipa hi teo pharak tāra chieina. Teomeikha mi akha khanili yaomikhavai sāhaora. Ithumwui occasion hili, nitre hili, ram hiwui, local hiwui Women Society kala Youth Society na apong kachungkha eina ithumli ngachonmi papamei, zātham kahāng nirano, kala hiwui guide sāmida khalei, volunteer sāmida khalei, kapi kapam sāmida khalei ot ayāvali local hiwui Women Society kala Youth Society na apong kachungkha eina ngachonmida lei chieina, katongali aming avava pātālaga prize mamimara. Kha ashiwui women wui eina women secretary eina chairperson, women chairperson eina secretary na rāda ithumwui prize hi rākhuimirano, leikashiwui pānglan hi ishi Jubilee shongwui eina mida leiya. Women saikorawui mathun sāda anina khuimilaga aniwui eina khuimirano. Kakhaneli youth chairman eina secretary na executive saikorawui mathun sāda anina rākhuimirano. Cho, ningshire. Ai, masākhuila mayāki jimaide. Chieina, kakhaneli women chairperson, church 36 rāzangda leida pao samphangda lei. Hili women chairperson kala secretary, women chairperson secretary title ngakhonlaga zatda khalei aming khuilaga women chairperson na da khuida khalei, women chairperson secretary khu 36 hili kayākha rāda leikhala, rāda khaleibing china ishina ngaranmi kahai prize hi kakhuimikhavai nathumli request sāda lei. Women chairperson and secretary. Chili ngasoda PYS chairman and secretary. Khu 36, church 36 wuili mazanglāk jila. Cho, kāmilu cho. Women chairperson and secretary, PYS chairman and secretary. Chieina mathangli pastor li ngasot zatda khalei deacon bing. Pastor li ngasot zatda khalei deacon bing. Deacon katonga ayarwui eina rāzangmida khalei, pastor li ngasotlaga zatda khalei deacon bing. Thāda mathang mathang kāmi mamānhaolu. Pastor li ngasolaga zatda khalei, Pastor li accompany sālaga ngaso zatda khalei deacon bing. Deacons bing. Deacon matikchā rāda lei chiwui. Thāda akorli kasārnao sāra kajimana deacon kakharar mangda leila. Deacon matikchā rāda lei. Chi ashimang shun yaosi chi exhortation phangā khalei. Hi yaopam chisi chi, zimik tāzangra chieina hi arui atam khuikahaina. Pangmeida kaphā se, khani leiva aruila. Kupaina. Ara khani pa hina ishiwui aja, ishiwui Langdang Phungcham Baptist Church, Langdang Phungcham Baptist Church hiwui choir director, assistant. Choir director and assistant nila teomeikha manglāna kasāngaida lei. Ishi hi ishi mother church na. Choir director and assistant. Kakhaneli ishi Longpi pashi. Angayā mi seilaga, ashama minaosi ka atam chuklaga, arui mi kahai phāmeira chili, chuchuli kahaina. Longpi Khullen Baptist Church wui choir director and assistant. Choir director and assistant. Cho, ningshire, makapeibing chi ashama peikhavai sāra. Thāda mathang mathang yao maman khavai sāsa, atam khuivang ningshire. Ishiwui program hi lumkhangai lumna lei kala. Nathumli ngachang mazatna do. Okay. Pastor ishi ojāli kachungkha ningshi yang nganālala, thāda nganāngaimeilui. Kasāngda matui, kathālala shināngai tai, chungmeida nganākhuingai yang, arui ithumli. Tangkhamangwui eina kahornao kasā hili, kachungkha anala cover sāhaira. Kala pastor li request sāngai, ishiwui TT wui through eina Tangkhulnao kachungkhalila shāvāranu, arui ana matuikahai topic chili, or kala tui chili, Kankhana kala ithumwui manglā mirinwui vang kala ithumwui ringrum mikumo okthuiwui vang kankhana kachungkha zangda lei yang. Kongwui aman kasak, thingwui aman kasak, ngahongwui aman kasak, kala ithumwui environment hi leida khalei ecological balance wui maramli kachungkhala anala hānghaira. Aruila chungmeida ojāwui khavā kachungkhali, Tangkhulnao kachungkhali chiwui educate la sāmingasakngai, as ningshilāk haira kaji pastor li hāngngaina, awo, ishiwui ojāli. Chieina aruila iramwui church na kali kathāda program mathākmei sāakhava, ishiwui ojālila holaga chungmeida kala phaptāmeida meikhai mingasakngai fei kala hiwui awareness hi kachungkha leingasakngai yang. Ithumwui vānao kachungkha kapthatda lei, sā kachungkha kapthatda lei, kala mei kachungkha thotda lei, iliva ning sāzālāka yang. Chikha aja pa, ishiwui ojāna chiwuili touch sālaga matuimikahai kachungkha ringphāya kala ninglila kachungkha sāzāya kala ithum khangachei lukhuirāsei kaji ithumwui ramnaobingli nganākhuimang maningla khangachei lukhuirāsei kaji pokngaina. Ishiwui khangachang laa hi masāranglaga, chikashat khani leilei, delegate li ngarumda 26 hi, aja hi, aja ngazin hi saikora phasāda akha ngarumra. Kala 27 akhama hi Yorlawui special program leira. Chieina pamsangkida khaleibing kala saikorali program hi lumlāk eina, arui shifting eina leida khalei hithāda ithum program hi sāvāluisei kaji khangakaona. Kayākha ringphālāk choir wui laa kasā ithumwui yarui lumlaolāk eina hithāda zatkhavai hi ning mayunglāka yang. Chieina ramlila hithāda zatvāshonsei, iram mi kachungkhala leilei, hithādala puilāk einala kashapra. Chieina ithum mi hithāda zatvāluisei kaji saikorali pokngaina. Arui hi ithumwui khangachangwui laa hi KKL number 518 hi yarui saikorana nganingkada ishiwui choir na thanmilaga laa sāngarumsei. Chiwui thichangli closing prayer hi Reverend Doctor Victor Kamkar, Pastor, Sihai Khullen Baptist Church li chāmda lei. huimida, leikashiya Chingsuinaobingli Proho nana thānrāmi kahai mirin kapai ung ngasakta arui ngathor nawui sokhami chipem kakhui atam zingkum ngasā ngasakta, Proho nana khararnaowui sāri saksā khami zimiksho zingkum samphang ngasak haoda nali ningshi masotmida. Vare zingkum 75 kakashung nitrei samkaphang hi eina sāri hi saksākhuilaga iram Chingsuinaobing Prohowui leikashi chipem ngarokta, Prohowui zukkhami ngahān ngarokta, Varewui church li leishida, okthuirum theida, Prohowui sokhami kazingramwui ngari tākhami thāda, Vare nana tāmida, Jubilee mayon kahaiya church wui sāri, khongnai churches bing saikora kapai kakhuiya mirin Proho nana khuiwui sāri saksāmilu da Jishu mingli kapona. Arui ngathor Prohowui raona Jubilee wui manglāwui kashakazā nali shitkasanga, rākazanga kala mayarnaobing saikorali mizāda saksākhami manglāwui sāri khipānakha maraitahairanu. Kha Proho mangāli samphangkhuida, ngavai phungda, mirin ngatangkhuishappai vang yaonao kachivali sokhami samphang ngasakmilu. Program nana chingri Varena haophok ngasaklaga, ngathorwui program Prohowui khayuiya atam ngasā ngasakta, nana ithumli somikahai chiwui vang nali ningshi masotmida, apam hina ithumli somida chihomiluishitlu, Jishu manga eina. Amen. Arui ngathorwui program li shuruk khuikahai saikorali kachungkha ningshire, nathumwui ministry saikorali Varena somiranu. Arui ithum saikorana ground vak mai ngareosa phakazāwui vang.